Ja, ich begrüße alle Fans, Partner und Medien, die online heute zuschauen beim Online-Media Talk der OCS Capital Bulls. Erstmals im neuen Studioformat. Freut mich ganz besonders, dass wir hier bei Mediacon und Mema TV wieder zu Gast sein dürfen und unser eigenes Format präsentieren dürfen. Gibt vieles Neues, das wir von den Bulls berichten dürfen. Wir freuen uns schon. Begrüße auch meine beiden Gäste heute. An meiner rechten Seite Urald King. Hallo. Hi, how you doing? I'm doing good. Seit einer Woche bei den Bulls und hat schon viel beigetragen zu den letzten Erfolgen auch, die wir feiern durften. Und an meiner linken Seite Nationalspieler David Vötsch. Hallo. Hallo. Auch an dich ein herzliches Willkommen. Ja, erstmals wird dieser Talk auch präsentiert, in diesem Fall von Amarcord Medical Solutions, einem Sponsorunternehmen, das sehr viel zur Gesundheit auch dieser Region beiträgt, und deswegen wird dieser Talk auch von Amarcord Medical Solutions präsentiert. Ein Gruß hier auch an unseren Vizepräsidenten Gerd Horek, dem Eigentümer dieses Unternehmens. Ja, was können die Fans, die Partner, die Sponsoren und die Medien heute erwarten von diesem Talk? Zwei Spieler an unserer Seite hier und wir werden gleich starten. Auch Fragen der Fans, die direkt live gestellt werden, natürlich sehr, sehr gerne beantworten. Ja, das Erste, was alle interessiert, und wir haben sehr viele Anfragen zu diesem Thema bekommen, ist der Medical-Status, der Verletzungsstatus unserer Schlüsselspieler. Ich möchte gleich damit beginnen. Christian Rodriguez hat sich leider vergangene Woche im Spiel gegen den BBC Nord, gegen die Dragons, sehr schwer verletzt. Er hat einen offenen Bruch des Knöchels erlitten, wurde Gott sei Dank sehr, sehr professionell von unserem Staff vor Ort erst versorgt und unmittelbar nach dem Spiel im UKH Kalwang operiert. Ein herzliches Danke hier auch ans Team des UKH Kalwang, allen voran unserem Teamarzt Dr. Helmut Kern. Ja, Chris geht soweit gut. Er konnte das letzte Spiel im Alpe Adria Cup ja schon wieder live mitverfolgen in der Sporthalle Walfersam. Er hat jetzt einmal 8 Wochen komplettes Belastungsverbot. Der Knöchel ist verschraubt, operiert und muss 8 Wochen ruhig gestellt werden. Nach 8 Wochen kann man dann mit Physiotherapie beginnen, und wir rechnen, dass Chris, der Point Guard, der ja auch als Ersatzspieler für den verletzten Saison geholt wurde, so rund Mitte März, Ende März, vielleicht rechtzeitig vor dem Start der Playoffs in der Window Day Basketball Superliga wieder zur Verfügung stehen kann. Wie schaut es bei Ali so aus? Ali hat einen Riss des Innenmeniskus erlitten, wurde ebenfalls vom Dr. Helmut Kern operiert. Für Ali schaut es sehr gut aus, er macht gute Fortschritte, ist jetzt 7 Wochen her seit der OP, und wir hoffen, dass Ali Mitte, Ende Februar wieder zur Verfügung stehen wird. Johnny McCants, Johnny hat es am Knöchel erwischt, mehrfacher Bänderriss im Knöchel, ist jetzt auch 5 Wochen her. Bei ihm geht es nicht ganz so schnell, wie es ausschaut, er ist doch ein relativ schwerer, muskulöser Spieler, das heißt, da ist viel Gewicht drauf am Knöchel. Und unser Medical Staff meint, dass wir Ende Februar, Anfang März mit Johnny wieder rechnen können. Positive Nachricht, der Schrittwieser ist nach dem Bruch seines Mittelhandknochens und der Prellung seiner Rippe wieder retour und hat ja mal bei Adria Cup schon bewiesen, wie wichtig er auch für dieses Team ist. Aber jetzt geht es zu den Spielern, die uns zur Verfügung stehen, zu den gesunden Spielern. An meiner rechten Seite, wie gesagt, Urald King. Welcome again, Urald. Urald ist 33-jähriger US-Amerikaner, den viele Fans der Bulls ja bestens kennen von der vergangenen Saison in Gmunden. Und wir werden den Urald jetzt einmal fragen, der einen Vertrag bis zum Ende der Saison unterschrieben hat, gesponsert von Amarcord Medical Solutions, was so seine ersten Eindrücke von den Bulls waren und sind. Urald, welcome in the Bulls family. Thank you. So my first question, our first question, the question of our fans is, what are your first impressions? You're here 10 days. What's new for you? How did you like it? I think it's been pretty good so far. I think the organization and the fans have done a great job of welcoming me in, from making sure I got my rides from the airport to making sure my living situation is good, and also just embracing me in, knowing I have a history of playing here last year and just want to make sure I can bring a strong presence into the team.
Okay, into the team. What's your first impressions about the team? I mean, you're coming because of injury situations, but gladly we were able to sign you till the end of the season, at least till the end of the season. So, what's your impressions? You know the Bulls as opponent, now you're a Bull yourself. What do you think about the team? I can't lie. In the beginning, it was a little weird because I didn't expect to be here. Then also just playing against you guys last year, you know, it's just being welcomed into a different situation. But since being here, I grew comfortable. The guys made me extremely comfortable. Then I get the feeling that they're really determined to want to win, and that's the same ambitions I have. So it's great to align yourself with people who have the same goals as you. Okay, okay. Whom do you still know from last season, from the Bulls? Whom do you remember competing against? I remember Nemo. Yeah. I remember beating him. Mainly him just because we battled against, because we played the same position, you know. So, like, he was the first person I kind of reached out to, not knowing his name with a face. But once I seen his face, I was like, okay, just because we had the battles during the season, then also during the playoffs. Okay, okay. What's your plan? What's coach's plan? What are you supposed to bring to the team, you think? I'm just supposed to be myself. The high motor, energetic, scoring, defensive presence that I've been throughout my career. So coach don't want me to come in and be anything different. He just want me to be myself, then also bring on the leadership qualities, and then also I'm the oldest on the team, and then also which is kind of scary as well. Exactly, and so I have a different level of veteranship that I can bring to the team by just helping guys grow their game individually or collectively, bringing us all together and making sure guys are in the right place defensively and offensively. Okay, I heard that's greatly appreciated also by coaching staff, For because sure. you already bring that in. Yeah. What have you done so far this season? You came in like just at New Year's. Where have you been before, Urald? It's been a strange year for me. So I originally signed to a team in Israel, in Malai Adumim, and because of the war and the situation that happened in Israel, our season was unfortunately canceled. So I went from there. I was on a loan for a month in Kosovo until our season was officially canceled in Israel. Okay. So I was in Kosovo from October to November. Then I extended for one more month from November to December, and then we were in contract negotiations. And I just made a decision, and so ultimately they led me here to join the Bulls. Okay, okay. You originally told me you want to go into a more warm country. We know you played in Iceland before, right? Yeah. Played in Finland or Sweden? Or I played in Finland. in Finland, okay. Yes. So you headed south to Israel, and now you're back a little bit north? Or Yeah, my goal, a lot of my career was spent in colder countries. Nothing against them. I obviously had great situations as far as camaraderie, friendships, and then also development within the leagues. But you know, the older you get and the more you can kind of control your destiny, I wanted to kind of be somewhere a little bit warm. So I had the opportunity, but like I said, unfortunately things changed because of the war, which was out of my control. But I'm grateful to have opportunities to go to Kosovo and be welcome here. You know, it's always good to have teams that are willing to bring you in no matter the situation. Okay. Viele Fans vielleicht werden jetzt ein bisschen verwundert sein, oder auch Medienvertreter, Kosovo. Deswegen fragen wir den Urald auch gleich. Urald, some people might be surprised because they never heard about Kosovo. Okay. But I think you competed in the FIBA Europe Cup, which is a pretty high level. For sure. So this team was supposed to be pretty good, right? Yeah, the team was doing pretty well. They won the championship last season, and then also, like you said, they competed FIBA Euro Cup this year. They won 2 games out of the 6 or 3. Don't quote me directly. You know, I kind of came in late, but they had a pretty good running at the FIBA Euro Cup, and they were still doing good within that league. So they're one of the better teams in Kosovo. Okay, okay. Also auch in Kosovo wird guter Basketball gespielt. Your production, as always, is almost a double-double every game. You can write that in before the game. For sure. Can Bulls fans expect that? Or? Oh, for sure. Like I said, I expect to be me who I've been throughout my career. And one of those things, like I said, on top of my scoring ability, my leadership, is the guy that's going to hustle, the guy that's going to be able to get you those double-doubles, and also add some blocks in there too. So I just expect the Bull fans to get the Urald King, the UK of the past and the present, and that's to be a double-double guy.
Okay, thanks a lot for now. Also, der König ist gelandet in Kapfenberg. The King is in Down, I have to say. The King is in K-Down. Und ihr habt gehört, was wir uns erwarten können. Und die ersten Eindrücke waren ja wirklich auch für uns hervorragend. Urald hat sich super eingefunden ins Team. Und da gehen wir zum David. David Vötsch ist ja einer, der die ganze Saison verletzungsfrei bis jetzt abgespult hat. David, aus deiner Sicht, was bringt denn der Urald ins Team? Ja, auf alle Fälle Professionalität hat man vom ersten Tag gemerkt, dass er schon länger in dem Business ist und viel Erfahrung hat und auch so von seiner Arbeitseinstellung und einfach ein Leader und der was halt andere dazu bringt, mitzuziehen und so leading by example. Okay, leading by example, that's what you do, I heard. For sure, Yeah. absolutely. Aber oft ist ja auch in Teams dann so, wenn neue Spieler kommen, dann zittern alle und sind nervös wegen ihrer Spielminuten. Wie ist das bei den Bulls? Wie ist es bei dir? Die betrifft es ja auch ein bisschen. Spielst ja sehr viel Power Forward, sehr erfolgreich diese Saison. Wie ist das und wie ist das mit dem Spielstil vom Coach Herrera vereinbar? Ich finde eher, dass er mir Sicherheit gibt, halt, wenn ich mit einem Feld bin, dass ich mich wohlfühle und weiß, ich habe jetzt da einen Fünfer hinter mir, der was mir jetzt am Rebound unterstützt und am Shot Roll einen guten Pass gibt und ja, dass er mich bestärkt eigentlich. Okay, okay. Just asking David about the rotation and the way that our coach Antonio wants to play. You coming from a little bit different system with Anton, so Coach Antonio really wants to go very high on rotation. How did you see that the first game? Did that work already, or? Yeah, we did it the first game. It was actually probably one of my career lows as far as minutes without being in foul trouble. Yeah, you know, it's different when you're in foul trouble. But he kind of told me what his plan was before I signed and when we had our initial conversation. But it's different once you see it. It's happening during the game. Not saying it's bad or good. It's just something I haven't experienced before. But that's his philosophy, and it worked out pretty well for us in the game. From what I understand, this is also how like very high level teams, EuroLeague teams play. They go 10, 11, 12 deep. For sure, yeah. I've noticed that too. I watched a little bit of EuroLeague, and also I knew some guys that played those levels. And just me checking stats, and you rarely ever see a guy that breaks 28 minutes. Okay. So yeah, I know he comes from a high level background of basketball, so that's something that he wanted to bring from the high levels down here. Okay. Okay. Zurück zu dir, David. Mal bei Adria Cup läuft es hervorragend für die OCS Capital Bulls, Tabellenführer, mit einer riesen Chance, sich fürs Final Four zu qualifizieren. We're leading the Adria Cup with a chance to qualify for the Final Four. So, David, Sieg gegen die Traditionsmannschaft von Dinamo Zagreb. Wie schätzt du das ein jetzt bis jetzt? Wie zufrieden bist du oder wie war der Adria Cup bis jetzt? Ja, ich bin sehr zufrieden. Ich finde jetzt gestern, dass uns der Coaching-Staff extrem gut vorbereitet hat. Halt, wir haben alles gewusst über unseren Gegner und halt, wie wir gewisse Situationen lösen müssen, dass die nicht jetzt aus dem Pick-and-Roll Kickout besser haben und halt einfach für Vertrauen haben. Und ich finde, dass wir das gut gestoppt haben und wir haben es nicht optimal gestartet, aber dann trotzdem Charakter gezeigt und unseren Gameplan umgesetzt. Okay, gut. International sich zu etablieren ist ja ein Riesenziel, nicht nur für die Spieler, die natürlich auch Nationalspieler sind und auf internationalem Niveau sich präsentieren wollen, sondern vor allem auch für die Organisation, für die Bulls. Wie siehst du die Chancen jetzt? Nächste Woche geht es ja nach Tschechien. Auf was wird es drauf ankommen? Dass wir wieder uns gut vorbereiten, dass wir an uns glauben und einfach mit Energie spielen. Ich denke, wir sind eine dynamische Mannschaft und wenn wir Energie bringen, dass wir eigentlich jeden schlagen können. Okay, das klingt einmal sehr, sehr gut. Was haben wir fürs Nächste für Fragen? Jetzt wird es natürlich interessant. Urald, next game Sunday. Okay. You know which opponent? Yeah, I know. You know, okay. Yeah. What can we expect, you think? What can the fans expect from this game in Gmunden? This is still one of the favorite teams to win the championship or to compete for the championship, just like the Bulls are. Yeah. What do you think? What's going to be important in that Sunday game? I think just the energy that we bring from the very start, because Gmunden has one of the best crowds around. They get consistent fan bases, and also they can produce a lot of energy, and they play with a faster pace. They like to press you
throughout the game. So our goal as a team is just make sure we're consistent from 40 minutes, and the only way we can be consistent for 40 minutes is to start within the front of the tip. So I think that's extremely important for us to just understand our role, understand our job, and just be consistent from the first moment. Okay. What do you know from this team of Gmunden? Do you know any of the new players, or did you follow them since you left there? Yeah, of course. I'm always going to be invested in them just because of the history that we made last season. So I don't know any of the guys that they brought in. I actually, one of my teammates in Kosovo, he actually knew one of the guys from Gmunden, just coincidentally enough. But me personally, I don't know any of them, but I have kept in contact with guys. I still speak to guys because I developed a great relationship with some of those guys. Even Anton, me and him talk frequently just because I don't necessarily just look at him as a coach. I consider him a friend. Okay. You know, and I always just keep up with them. Okay, also Urald ist in Kontakt mit den Verantwortlichen oder mit den Spielern und auch mit Coach Anton in Gmunden immer wieder gewesen, und so you're looking forward to this game? Absolutely, yeah. Absolutely. I think it'll be exciting, especially because a lot of people were surprised that I was back here, and then especially that I wasn't coming back for them, which it kind of, I feel like it hurt some people, but it wasn't anything bad, any bad feelings. You know, the game is how the game is. Yeah. But I think it'll be a good feeling being back and seeing some of the people I haven't been able to see in a while, and I think it'll be a good thing for them to see me also. Okay, what's going to be important against Gmunden? What do the Bulls need to do to beat them the third time, actually? Yeah. The Bulls beat the Swans in the Cup and in the regular season, which wouldn't have happened if you're still there, right? Of course not. I would never say that. I think just tying on to what they did originally. You know, when we watch film, they're going to give a breakdown of what they did well against them to get those 2 wins, and then also just to make sure we come out and we're ready to compete for the very moment, and understanding that it's hard to beat teams multiple times within the season, and especially at their home gym. So just to make sure we're locked in, we're focused, and we're all there for each other through the highs and the lows. Okay. Which one of the players, which we all know very well, Tony, Dani, Bene Güttel, which are the one, who are the ones you're still pretty connected with? Danny the most. Danny, yeah, okay. me and Danny, we share a lot of Instagram reels to each other, so they're just funny videos. So, and then we also talk about basketball and things here and there. So I would consider him a friend also. So Anton and Danny the most. Okay, so yeah. And for a big guy, it's always good to be well connected with the point guard. Exactly. exactly. Okay, das wird natürlich ein Schlagerspiel für alle Fans der Win Today Basketball Superliga. Gmunden gegen die OCS Capital Bulls am Sonntag. Verfolgen Sie es auf Basketball Austria TV, können wir nur empfehlen. Ja, wie geht's insgesamt weiter für die OCS Capital Bulls? Was steht als nächstes am Programm? Wie schon gesagt, am Sonntag geht's nach Gmunden. Schwieriges Spiel, große Herausforderung. Die Swans sicher mit den Bulls, wenn die Bulls wieder in voller Stärke sind, eins der Teams, das ganz hoch einzuschätzen ist. Es ist noch sehr früh in der Saison, aber trotzdem hat man gesehen, wie stark dieses kompakte Team auch jetzt wieder ist. Dann geht es am Mittwoch Richtung Tschechien, steht das Spiel im Alpe Cup in Sluneta am Programm. Mit einem Sieg können sich die Bulls schon fürs Final Four qualifizieren. Wäre ein historischer Erfolg, in einem europäischen Bewerb ins Final Four zu kommen. Ein absolutes Ziel für diese junge Mannschaft der OCS Capital Bulls. Und dann gibt es ein Wochenende Pause, weil das Cup-Finale am Programm steht. Leider auch Pause für die Bulls. Ja, unglücklich gegen die Flyers Wales ausgeschieden, die jetzt im Finale stehen gegen Dreskirchen. Und dann geht es Schlag auf Schlag weiter im Kampf um die Top 6, denn dann ist das erste Ziel. Mit einem Einzug unter die Top 6 wäre einmal ein Playoff-Spot für die Bulls auch in dieser schwierigen Phase der Verletzungen garantiert, und das kann nur das erste Ziel sein. Parallel dazu startet das Schulprogramm, das heißt der Hefte helfen Schulcup, powered bei Volksbank, wird beginnen, wird nach den Semesterferien so richtig Fahrt aufnehmen und wird die ganze Region wieder mit viel Freude erfüllen, wenn es darum geht, die Kids in der Schule zu begeistern. Ja, und als letzte Frage, bevor wir uns verabschieden. David, was sind deine Erwartungen jetzt so? Wir sind noch nicht ganz in der Hälfte, aber es sind 25 Spiele gespielt. Was sind die Erwartungen für den Rest der Saison? Ich denke, dass wir auf alle Fälle vorne mitspielen können. Ich will keine Versprechen machen mit meinen Kollegen davor, aber
Ich finde, wir haben über die Saison viel schwere Momente auch gehabt mit Verletzungen und auch anderen Problemen. Aber ich finde, dass das uns jetzt im Endeffekt das Team noch stärker gemacht hat und noch enger zusammengebracht hat. Und ich denke, dass voll viel möglich ist. Viel möglich, aber du lässt dich nicht festlegen. Nein, ich bin bescheiden. Du bist bescheiden, okay. Aber für die Playoffs wird es reichen, nehme ich an. Ja. Okay. Urald, David didn't want to say too much, but so you have to, as a leader, you have to say something. What are your expectations for the rest of the season? I mean, it's still early, only 25 games played. What are your expectations? What you're here for? My expectation is ultimately just to bring a championship mindset to the team, but I think it goes one step at a time. It's never good to look too far ahead. So the main goal is to focus on wounding, which we have Sunday. But every game, every practice, we're trying to get better, and I just think we're going to bring a high level of basketball that not only the organization and the team can they love, but the fans can also love too. Okay, also keiner der beiden will sich wie üblich zu weit hinauslehnen. Ja. But we're gonna make the playoffs, right? Absolutely. Okay. Absolutely. You can guarantee the playoffs. For sure. Okay, for the playoffs. Also die Playoffs wollen wir schon alle erreichen. Und then I think a lot is possible. If in the playoffs there are a lot of teams competing at the same level. It looks like in the league, right? Yeah. Exactly. Like this, based off what I've been keeping up with the league before I got here, it seems like it's a pretty open league. Any team can beat any team on any given day, and like you just never know how things go. But I just can almost guarantee the Bulls going to be in the mix. Okay, also damit geben wir uns jetzt einmal zufrieden. Der Urald garantiert, dass die Bulls im Mix dabei sein werden, wenn es am Ende um den Titel geht, wenn es am Ende auch hoffentlich im Albertre Cup um einen Titel geht. Das heißt, 2 von 3 sind noch immer möglich. Wir arbeiten hart daran. Wir bedanken uns bei unseren Fans, bei unseren Partnern für die tolle Unterstützung und freuen uns auf euren Besuch beim nächsten Bulls Media Online Talk, powered by Amakord. Bis dahin, tschüss.